صلاتullah والسلام على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن صلاة الله والسلام على من أوحي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن قوموا بنا نحيي القرآن نحيي الدين مع الإيمان قوموا بنا نتلو الآيات ونجتمع على الصلاة قوموا بنا نحيي القرآن نحيي الدين مع الإيمان قوموا بنا نتلو الآيات ونجتمع على الصلاة قوموا بنا نحيي الدروس فبالعلم تحيا النفوس قوموا بنا نحيي الرسوم ونجتمع على العلوم قوموا بنا نحيي الدروس فبالعلم تحيا النفوس قوموا بنا نحيي الرسوم ونجتمع على العلوم سلام الله والرضوان على من عظم القرآن بقلب خالص نوى محب راغب القرآن سلام الله والرضوان على خالص نوى محب راغب القرآن فطوبى من تعلم وبعد علم القرآن ودمع عند كل حين مرتلا تلا القرآن فطوبى من تعلم وبعد علم القرآن
الدمع عند كل حين مرتلا تلا القرآن مجودا وخاشعا ومفهما معنى القرآن وعاملا جميع ما حوى حوى وما اقتضى القرآن مجودا وخاشعا ومفهما معنى القرآن وعاملا جميع ما حوى فزمان تكلم مع الرحمن بالقرآن وخاب من تجنب عليه لعنة القرآن وفزمن تكلم مع الرحمن بالقرآن وخاب من تجنب عليه لعنة القرآن ولا قارين في الدنيا ولا الأخرى سوى القرآن ولا شفيع ذا الأعلى لدى المولى عدى القرآن ولا قارين في الدنيا ولا الأخرى سوى عدى الأعلى لدى المولى عدى القرآن نفتح جلسة ترتيل الصفا هذه بأم القرآن سورة الفاتحة عسى الله بها أن يفتح قلوبنا فتوح العارفين وأن يجعلنا من المرتلين عند تلاوة القرآن على هذه النية وعلى كل نية صالحة الفاتحة بكى سورة آل عمران ayat 186 kita belajar tartil taklid kepada Syekh Thoha An-Nu'mani salah seorang syekh besar di Mesir di mana
ayat 186, 187, 188 hingga 189 ini maknanya tepat sekali di musim pandemi corona ini. Sebelum secara singkat padat berisi nanti akan saya jelaskan maksud dan tujuan firman Allah pada surat Ali Imran ayat 186 hingga 189. Mari kita simak lantunan tartil as-sofa bi taqlidi asy-syaikh Taha An-Nu'mani. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan tubalawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna minal ladhina utul kitaba min qablikum wa minal ladhina asyaraku adhan kathira. Lan tubalawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna minal ladhina utul kitaba min qablikum wa minal ladhina asyraku adhan kathira. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ وَاشْتَرَوْا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ. فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ. لَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَفْرَحُونَ بِمَا أَتَوا وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدُوا بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا فَلَا تَحْسَبَنَّهُم بِمَفَازَةٍ مِنَ الْعَذَابِ. لَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَفْرَحُونَ بِمَا بمفازة من العذاب. Diulang. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحبون
يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير والله على كل شيء قدير ترجمه letter lucknya ayat 186 ini adalah kalian benar-benar pasti akan diuji dengan harta benda kalian dan diri pribadi kalian. Dan pasti kalian akan mendengar banyak hal yang sangat menyakitkan hati dari orang-orang yang diberi kitab sebelum kalian dan dari orang-orang musyrik. Jika kalian bisa bersabar dan bertakwa, maka sungguh yang demikian itu termasuk urusan yang patut diutamakan. Ayat 186 surat Ali Imran ini intinya yang harus kita imani adalah bahwa semua manusia dan jin tanpa terkecuali selama akalnya sehat, tidak gila, dan telah sempurna akalnya alias akil baligh, bagi laki-laki ditandai keluar mimpi basah, bagi perempuan ditandai keluar darah haid. Semua manusia dan jin, harta benda mereka dan diri pribadi mereka benar-benar diuji oleh Allah. Diuji apanya? Diuji keimanannya. Secara global, keimanan, isi keimanan adalah separuh sabar, separuhnya lagi syukur. Diuji kesabaran dan kesyukurannya. Sabarkah kita yang diuji kurang dari kebutuhan sehari-hari kita? Demikian halnya bagi yang kaya, diuji syukurnya. Bersyukur dalam arti sebenarnya kah kita-kita yang dititipi kekayaan oleh Allah Subhanahu wa taala? Yang tahu kita masing-masing. Yang pasti Allah benar-benar menguji harta benda kita. Bahkan
Bagi yang kaya diuji syukurnya, bagi yang miskin diuji sabarnya. Di samping itu Allah juga menguji diri pribadi kita, anfusina, di mana terdiri dari sirri, ruh, hati, akal, anggota tubuh, penglihatan, pendengaran, lisan, tangan, kaki dan seterusnya. Masing-masing ini diuji. Diuji apa? Diuji keimanannya, yaitu diuji kesabaran dan kesyukurannya. Diberi akal sehat, sudah disyukurikah dengan tafakur, tadabbur, perenungan, penghayatan terhadap firman-firman Tuhan, baik yang tertulis maupun yang tak tertulis atau tersirat. Sabarkah kita menjalani perintahnya, khususnya saat sekarang kita berada di bulan suci Ramadan, diperintah puasa. Di antara maksud dan tujuan diperintah puasa adalah masiyo luwiyo koyo opo supaya gak sampai nyolong. Lamun warko koyo opo gak sampai zino atau melakukan perbuatan-perbuatan keji lainnya. Itu diantara maksud dan tujuan Allah memerintahkan kita berpuasa di bulan Ramadan ini, agar 11 bulan ke depan hingga bertemu Ramadan lagi, kita diharapkan tidak sampai mencuri, walaupun kondisi lapar yang bagaimanapun, tidak sampai menjadi buas ketika lapar, juga tidak sampai menjadi jahat atau semena-mena ketika kenyang. Maka ketika kalian, wahai bangsa manusia dan jin, menjalankan perintah-perintah Allah dalam menasarufkan harta benda dan diri pribadi kalian, di situ nanti kalian akan dicibir atau dicemooh atau dikata-katai oleh mereka-mereka yang tidak atau belum beriman. Bagi yang kuat atau sempurna imannya, atau bagi yang ikhlas, mereka wala yakhafuna laumata laim, mereka tidak takut dicaci maki oleh tukang atau ahli mencaci, ahli memaki, tidak takut difitnah oleh tukang fitnah atau ahli menfitnah, juga tidak besar kepala ketika dipuji, tidak tumbang ketika dijunjung kak mumbul, dipletet, dianu kak tumbang. Itulah tanda-tanda orang beriman sejati. Sadar betul bahwa harta benda dan diri pribadi ini adalah milik Allah Subhanahu wa taala, bukan milik kita. Di ayat terakhir ditutup dengan, di ayat 189 dari tartil yang kita belajar ini, di sana ditutup dengan penjelasan yang sangat tegas,
وللله ملك السماوات والأرض dan milik Allah lah semua kerajaan langit dan bumi, semua yang ada di alam semesta, semua makhluk, semua ciptaan ini milik Sang Khalik, Sang Pencipta. Jangankan harta benda, yang itu tidak menempel pada diri kita. Diri kita, roh kita ini pun juga bukan milik kita, tapi milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang harus kita kembalikan kepada Dia yang memiliki kita dan mengatur kehidupan kita serta menjamin keamanan, keselamatan, bahkan kebahagiaan kita di dunia dan di akhirat jika kita benar-benar beriman dan bertakwa dalam arti sesungguhnya menurut Allah dan Rasul-Nya. Itulah yang dimaksud dengan wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. Jika kalian wahai bangsa manusia dan jin bisa bersabar dan mampu bertakwa dalam arti sesungguhnya dalam menjalani hidup dan kehidupan ini, maka sungguh yang demikian itu adalah urusan yang patut diutamakan. Yang patut diutamakan adalah urusan akhirat. Sebagaimana wasiat ayahanda guru yang kedua, yaitu dahulukan urusan Allah dan utamakan urusan akhirat. Urusan dunia jangan sampai mengalahkan urusan akhirat, sebab Allah telah menjamin urusan sandang pangan papan. Gusti Allah wis jamin. Kari percaya tak gak percaya, terbukti gak percaya asalai dewi. Nah disitulah maka iman yang benar itu cukup sebagai bekal hidup. Berapa puluh tahun pun kita dikehendaki hidup oleh Allah, seandainya hingga 100 tahun pun, jika iman kita benar dan berkualitas, maka yaitulah sebaik-baik bekal dalam menjalani kehidupan di dunia ini. Mudah-mudahan sedikit penjelasan dari ayat 186 hingga 189 surat Ali Imran ini menyadarkan kita-kita yang belum sadar dan meningkatkan kesadaran kita-kita yang sudah sadar. Jangan sekali-kali kamu mengira bahwa orang-orang yang gembira dengan apa yang telah mereka kerjakan, kesuksesan duniawi yang mereka raih, namun tidak disyukuri dengan benar dan baik, tidak peduli terhadap kaum fakir, miskin, anak yatim, kaum duafa, dan lain sebagainya dan seterusnya. Jangan sekali-kali kamu mengira bahwa mereka itu lolos dari ancaman azab Allah yang pedih. Ada hari perhitungan di mana Allah menghisab segala perbuatan kita. Jika ditimbang dengan neraca agung, mizan al-kubra, timbangan kanannya tidak lebih berat dibanding timbangan kirinya, nantikan siksaan Allah yang amat sangat pedih. Maha benar Allah
dengan segala firman-Nya. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha 'an qawlin wa fi'lin wa niyati. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha 'an qawlin wa fi'lin wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda jahli wa hayrati. Faya Rabbi mati'ani bisirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sama'i wa muqalati. Faya Rabbi ya Fattah iftah qulubana wa fahim bihi qalbi ulumal haqiqati wa sahil alayna hifdahu thumma darsahu bijahil nabi wal ali thumma sahabati. Sadaqallahul azim. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.